know that they all lies. As bad as you are, you stick around, and I just don't know why. If I was a man, baby, you never worry about what I do. I'll be coming home back to you every night, doing you right. You're the type of woman deserve the things. Fistful of time. Hey, we love you, but you're showing up. Oh, very nice. Not trying to catch any papa now, daddy too, you know. I love you, you know. Singing, you know. I'm coming here and see you sing, and mi a seh, every time mi see you, yuh seh, yo, yuh pass through. You know what I mean? So we love it. I mean, in a combination, Likkle John boy, a bad boy. Sing. Be careful who yuh choose fi friend. Nuff a dem a come, but dem a false pretender. Nothing a gwaan inna to see dem. Dem only come around inna joy and splendor. Tell a hypocrite we got news fi dem. We nuh need dem around, so park fi we fender. No matter how much good dem might do fi dem, never seem to remember Piper dem. See dem deh, one a dem a friend and a nuh see dem deh. Nuff a dem a wolf and a nuh see dem deh. Help mi burn a fire pon a Eden. Difficulty see dem. Sure. All right, but we burn the fire pon the Eden, we have to just know seh we have to keep we woman at home. And lock her in. 'Cause the Eden dem wi take away with vampire is it. So mi seh, baby, I just don't get it. Do you enjoy being hurt? I know you smell the perfume, the makeup on his shirt. You don't believe his stories. You know that they all lies. As bad as you are, you stick around, and I just don't know why. If I was a man, baby, you never worry about what I do. I'll be coming home back to you every night, doing you right. You're the type of woman deserve good things. Fistful of diamonds, handsome rings. Baby, you're a star. I just wanna show you you are. You should let me love you. Let me be the one to give you every. And nothing we a seh, if a boy ever just try tek our girl and think seh we would not work right, yuh know weh tell dem? Yuh know weh tell dem seh, yuh know what? Big gunman rice, boy, with no nice. This a likkle John and get a shot between the eyes. Yeah, look at that. Just sing, yeah, man, and just enjoy the moment, yeah, man. Give thanks to the media. Big up mi singer. You're the baddest. For the next track right away, let it go. Don't stop the fire. And let it go. What are we fighting for? And anything we sing for in a married them. What are we fighting for? What are we fighting? Things get sticky, the city get dread. Every day's a different episode of bloodshed. So much of the friends dem weh mi grew up with dead, and now all we got a memories. No, not even the kids can spare the atrocities. Something somewhere has got to give. You can't continue like this, 'cause all it really left us with the painted pictures and all painted faces, devil. The innocent victims that fall prey to the senseless war. What are we fighting for? Pictures and all faces, devil. The innocent victims that fall prey to the senseless war. What are we fighting for? Remember little Johnny weh did have the big dreams, destined for greatness, or so it did seem. Little Johnny didn't even reach 17. A gunshot, and that's the end of little Johnny's dream. Now remember Nicky weh did inna top class. Every single test Nicky take, Nicky pass. Just the other day mi did a watch the newscast, and I couldn't believe when I saw Nicky's pictures and wall painted faces, devil. The innocent victims that fall prey to the senseless war. What are we fighting for? Pictures and war. Oh, faces, devil. The innocent victims that fall prey to the senseless war. What are we fighting for? To the ones who've been denied their rights to try, their wings to life, their rights to life. In the words of Jay-Z, I'm gonna make the song cry. family who've been denied their rights to see their little kids grow up to be. In the words of Bob Marley, painted pictures on wall, painted faces of all the innocent victims that fall prey to the senseless war. What are we fighting for? Pictures on wall, oh, faces of push, push. And to you. But it's so nice to have someone like you who wants a smooth and a easy thing. All of the good times that it brings. Okay, killer. You give that, wait a minute. You give that Rasta that tender touch. Mek him run and bawl and move like him waan go a bush. Kutchie, yuh seh if mi a singer, Kutchie. If mi waan fi be a singer, Kutchie would be a singer weh mi waan fi be like. Benito, weh yuh seh? Di young finale dem seh, no, not di grand finale, di young finale. Boombox, Friday wi seh, yuh know. Big up all di people dem a watch it live, yuh know, yeah. Yeah, man, thanks for having me here, General B and Harry Toddler. You know, it's a pleasure. Yuh see mi? Young finale. Let it go now, my production, yuh know. Dem seh my father sing bout Clarks, so mek anything mi sing inna Clarks haffi work. But yuh know why? Listen, dem know mi. Top gyal is so mi do it, a so mi do it. A top gyal is so mi do it, a so mi do it. A top gyal is so mi do it, a so mi do it. When top gyal is touch di street, enough fi mi white socks wid Clarks deh pon feet. Straight jeans match wid mi white tees. Mi Burberry cologne, mi smell sweet. A so mi do it, a so di gyal dem do it. Hey, di X6 roll out di white Jeep. Mi things crisp, mi things nuh look cheap. Dollar stick just like di concrete. A so di gyal dem do it when gyal is a roll out inna di Bentley. Wi worth million hundred and 70. Wi gyal catalog, it never empty. So tell a bad mind don't bother envy. Dem love to chat and party, baby. Pull up, pull up, pull up, pull up. Mi like dis song. Anytime mi like something, mi pull it up and mi this morning, man, yuh know. And if a money pull up, mi pay fi it, yuh know. But mi have a card, mi just swipe and sign. Man, I just work out dat. But yuh a gwaan now. Dat man a seh him a top gyalis. Yuh have some man a bottom gyalis. But yuh see, mi haffi like bredda dem weh a top gyalis. Mi cyaan deal wid bottom gyalis. Seen, so top gyalis again, mi bredda. Dem know wi di baddest. Yeah, man, Benito. Big up likkle John, mi father. Anywhere yuh deh, yuh know di ting go. Top gyal is so mi do it, a so mi do it. A top gyal is so mi do it, a so mi do it. A top gyal is so mi do it, a so mi do it. When top gyal is touch di street, enough fi mi white socks wid Clarks deh pon feet. Straight jeans match wid mi white tees. Mi Burberry cologne, mi smell sweet. A so mi do it, a so di gyal dem do it. Hey, di X6 roll out di white Jeep. Mi things crisp, mi things nuh look cheap. Dollar stick just like di concrete. A so di gyal dem do it when gyal is a roll out inna di Bentley. Di gyal catalog dem better. Gyal catalog, it never empty. So tell a bad mind don't bother envy. Dem love to chat and parliamentary. Wi top di gyal school dem elementary. Top gyal is at di talk a di century. So wid a one bag a man, mi nuh friendly. Gyal from Kingston back to Sente. Top gyal is a di gyal dem plenty. Di gyal a watch mi like a documentary. Anytime mi mek all mi entry, inna fi mi white socks wid Clarks deh pon feet. Straight jeans match wid mi white tees. Mi Burberry cologne, mi smell sweet. A so mi do it, a so di gyal dem do it. Hey, di X6 roll out di white Jeep. Mi things crisp, mi things nuh look cheap. Dollar stick just like di concrete. A so mi do it, a so di gyal dem do it. Well, mi have di remedy, yes, mi have di remedy. Wid di proper high grade and di NSA. Man a President JF Kennedy. Di gyal a lock mi down, dem want mi sense mi. A top gyal is a di king a di colony. When it come to gyal ting, dem haffi honor mi. So tell a enemy, him get send mi. A pay a gyal a penny mi. Inna fi mi white socks wid Clarks deh pon feet. Straight jeans match wid mi white tees. Mi Burberry cologne, mi smell sweet. A so mi do it, a so di gyal dem do it. Hey. Yuh know, yuh done know seh a Boombox Friday, yuh know. Benito, what a performance. It come like a Sumfest yuh deh. Yuh done know seh a Boom Box Friday, yuh done know seh. Big up all di sponsors dem. Remember, yuh know, people, check out di Cash App. Seen, Video Face. Big up yuhself, yuh done know seh, yuh know. General B, Harry Toddler. Yuh done know seh di show haffi go on. Nitty Kutchie. Mi love how yuh come mek di Empress Lady K from Old Harbour feel so good. It's her birthday. I know yuh having a good birthday today. I'm totally having a good Mi know dat, man. Yuh see, right now, wi cyaan mek di show boring, yuh know. Seh yuh done know seh a Jah mek wi deh, di creator above. And seh through a Jah mek wi deh, wi a call on di artist, one a mi favorite artist, one a di baddest artist mi know. Dat DJ a full a lyrics, full a style. Yuh hear mi? Dignitary, stylish. Dignitary, stylish. Jah blessings. Greetings to the world, Emperor Majesty Selassie the First. Blessing to everybody. Pull up. Pull up. Boom Box Friday. A di big ting, seen? Alright, yuh know, mi tell di man seh right now mi come fi support and promote. And mi nuh inna di mood to do no work. Mi just come fi support di youth dem. But guess what? Di man call mi name and mi love di people dem so much. Mi cyaan do nothing. Mi actually reach a mi car door, yuh know, my youth. Fi drive weh, yuh know. Run it, run it. Mek mi do something fi di people dem, because mi love dem, seen? Mek mi do something fi di people dem. Stop digging. Mike, Mike. Check it out, check it out. Yeah, yeah, yeah. Stop digging, dam, dam, digging, dam, dam, digging. Stop digging, dam, dam, digging, dam, dam, digging. Stop digging, dam. Hold on. I love to be popular, but I refuse to be regular, because that's not spectacular. When I look through my binocular, well, dem a dress up mi seh like a Dracula. Dem a seh my baby a vampire. When it's not one thing, it's another. Dignitary deh yah, mi seh, wid di culture. Hear mi now. One time mi coulda sit down pon di corner. Reason wid mi brother, mi seh, also mi sister. But it's so hard, mi seh, fi do any longer. Every day mi get up, gunshot just a fire. Send fi police and dem go send fi all soldier. Seh dat things better, man, it getting more worse. Every day mi get up, mi seh, it's another murder. People a wonder, people a ponder. What next step on the wicked agenda? This a something mi want di youth dem remember. Don't bother talk bout who no is a gangster. What mi seh? I love to be popular, but I refuse to. No, give me a different mic. Mi nuh like the mic here. Hold up, hold up, hold up. Juice, no joy, no matic, no heroin, mi seh no white. No use yuh nose, mi seh like a vacuum. And some, and forget about some. We nuh need some. Who a live like a bum. Never seh mi every day. But di corner sit down. Already pon dem mind. It's a back a lump sum. Get some, take some, want some, left some, need some, lose some, win some, awesome. Dignitary is pon the board. You wanna feel? Just let me come. I just let me come, come. Balaba, balaba, balaba. Sing it. Balaba, balaba. We sing it. Balaba, balaba. Pull it. One more time. 'Cause a mi car door mi reach, and dem go call mi back. So it's a true dem go call mi. One more time, one more time. Let mi just do it fi di people dem, 'cause we love dem. Don't rush. Anything rush get crushed. And don't hurry, 'cause you will sorry. Are you ready? Relationship, no rush into it. Unu might get the worst part of the sick. Relationship, no rush into it. Unu might get the worst part of the sick. Mi know this little couple come from mi district. The woman name Edie, the man name Alfie. Like a Romeo and Juliet, yuh know what's up dem big trick. No one in this world would believe dem woulda split. When dem start get close and the pressure start lick. Yeah. Pickney start bad and dem can't afford it. You better watch it. Right now you drop it. Some woman nowadays nuh stop give man jacket. If man a fool and run go accept it. Anyway, forget it. Get back to the topic. Right name. Relationship, no rush into it. 'Cause unu might get the last part of the sick. Anyway, now, give me a woman is a decent. Yo. One, no one nuh take a wreck, no one nuh hold it. Gun, no give me no girl, man, we have too much. Man, dem the girl, dem we mash. I got the police. You know what happen? This boy come a circle with Ace and a screw up him face. And we, yo, unu know him? A post we see him inna the place, unu check out him waist. And we, yo, unu know him? Watch that tint up Corolla deh inna it too dark. And we, yo, unu know him? We nuh just a the way yuh walk and no dog weh yuh bark. And we, yo, unu know him? We want know who yuh man. Yuh this Boom Box, so we screw yuh man. A It's like Bingy fly. We on the machine. Race boat 25. If you know, it's a reason cause a street. Bust off your head like when guava split. You can't eat your food like banana chip. Why? About artificial, when dem see original, you know dem catch dem come. 2010 over, we are living at the summer high road, the fast runner. Big man thing. Because me buy me mother, help me from dem at the river. When I look to make it is a big man thing. Pull up your hand, it's a big man thing. Just pull up your hand, it's a big man thing. Dignitarian, and the police we are, boom box we are, give it a swing. So, dignitary come tell dem we are. What am I, what am I, what am I, what am I, what vigilant? What am I, what am I, what am I, what am I, what vigilant? Dem a build, dem a build, dem a build, dem look their weapon. Dem a make, dem a make, dem a make dem war ammunition. Dem a fight over oil, a fight over land, a fight over gold, a fight over diamond. But we stop dem plan, seh Jah Jah must stop dem plan, plan. Must stop dem plan, seh mother jump dem. Inna dance, inna clothes, inna body, inna looks, inna vehicle, inna look better than we. Inna style, inna pattern, design and fashion, inna swag. You nuh look cleaner than we. You know the suit up on the stage, on the mic, me a rage. Hear me, audio? You nuh sound clearer than me. New talk, new slang, new song. Blacker than chop the number one card. We a run with this evergreen smell good. Hygiene, when dem see the gyal a scream seh, we a run with this shirt match, pants match, day watch, Delta, boot Chris Jarvis. We a run with six pack, no believer, exercise, couple of people, the key. Hear this. Wrong, wrong, and the wrong somebody. Dem somebody, pull it, pull it. Can seh Moroccan, nah talk Farrakhan. Mi tell the president man nah talk Donald Trump. Man tell Makachi man nah talk Fantan. Who dem come a Banton, big up Buju Banton. Tell the Demons man nah talk Tommy Lee. Mi tell the martial arts man nah talk Bruce Lee. Mi tell the Gorgon man nah talk Ninja Man. It's just reality, nah talk Shabba Ranks. Call Maxine, nah talk Maccabean. Phone go up and busy, but you still get mi signal return and seh howdy. Nah talk Merciless, the studio get a crowdy. Nah talk Jaro, who select and dem seh Mowgli. Nah talk Trooper, dem youth and dem shoesless. Nah talk Mo. Hey, Baba, I wanna tell you this, so mi under the 100 pound now we pay up a store up inna mi drum. Mi want 60 pound fi send round a Belgium. Next 40 pound a fi sit down and bun. I hear King Selassie, I can be Congo drum. 'Cause inna dem ya time, ya Babylon a fi go down. And nothing can escape, nothing can run. When dem see money, well, dem a go look inna mi gun. Hotter, hotter fire when the bubble touch down. We dem now see dem, mi seh dem must get pull up. Perfect. Mi seh Marian nah talk lady sir. Lady with the money nah talk Macka Diamond. Mi tell dem Lady G nah talk woman Nancy. Well, mi tell dem Galsim nah talk Vanessa Bling. Still I tell dem Chris and Chin nah talk Tommy Chin. So mi tell dem Baby Chin nah talk Baby Win. And gosh, so my thing back. Yeah. You know what? Hey, the weed ya. Oh, the weed ya so bad I coulda well lie the put. Follow me, I give me a small shiny look. Make me walk and a stagger like me a slidey foot. Grab a thing, me seh like Riley poop. Hey, what the weed ya? You know what type of weed? Seh white baby, seh black baby. White baby, seh black baby, seh red and kick and purple come make we merry. Seh white baby, seh white baby, seh red and kick and purple come make we merry. What the weed ya so bad I coulda well lie the put. Hey, follow me and give me a small shiny look. Make me walk and a stagger like me a slidey foot. Hey, grab a stick and me seh like Riley poop. Go in a house, if you go in a bush. Wrap it and me press it, and dem can't find the kush. Dollar sign, with dollar sign the kush. Passport the kush. Seh white baby, seh white baby, seh red and kick and purple sun make we merry. Who know baby, see we party. And if you a chase with camp baby, seh white baby, seh white baby, seh purple sun come with the gate make we merry. Drugs, and healing and the nation and the blessing from above. Ganja and no drugs, ganja and no drugs, and healing and the nation and the blessing from above. Well, when me was a youth, I used to come in on a van, and now me turn a man, and dem a call me spliffing tan. Me no bun short spliff, me seh me spliff it up long. This is for when me bun, it give me meditation. Listen up. Yeah, listen over there, sir. They already mix already. Listen, mi bro. One thing I want to tell you. Yuh cyaan deal di platform da way deh. Yo, look how yuh bad. And General B seh, toddler, yuh see him, we not even want him work early. But talk bout yuh fire from yesterday. And a yuh disappoint mi, bro. God, no, yo, it's more time. Yuh would like know, bro. Memba seh we outside looking in, yuh know. We have 7-year-old on di lives, bro. Now, listen now, yuh nah go seh nothing now, bro. Yuh haffi just hold di fire deh. Yuh understand? People, it reach a time when we so close and di fire so not king. Weh yuh do dat, man? General. Yuh waan come apologize? A di only thing yuh can come seh pon di mic. Don't rinse it off yet. Rinse it off yet. Apologize to fans. Oh, mi a seh a more life and more strength and more fire. But yuh, mi a seh, yuh see dat something deh weh gwaan a while ago, it get out a hand, 'cause di fire is all about uncontrollable. But anyway, bless up unuh self life. This is di real Kush Kash, and mi nah disrespect no man. Every man live dem life, but yuh wah gwaan, man get turban. So, German. All right, hold yuh eye, Selassie, bless up yourself, General B. Yes, Rasta, yes, Rasta. Yeah, I apologize, I apologize to di fans, dem. I know, I know, mi nuh touch yuh. Remember, yuh know, like, I'm boasting and you know, I think it take man for fool, you know. Yo, I know mi nuh touch yuh. Dat mi a try to, mi a try to come apologize to di fans, dem, I know they are, but yuh stubborn. I seh yuh govern. I know they are, you know. Yeah, I'm an artist, keep it up, sir. Style dem like a gel. Boombox Friday, Rasta, we nah exceed over di time limit. You know what I'm saying? General B, Harry Toddler, Little Country, Ghost, Monkey Shot. You know what I'm saying? It's on di platform. I want it fi di youth dem, to educate dem and elevate dem. But always remember seh, big man, big man, control, control di verb now. Big man, control di verb, yo, and control, control di word. And control di liquor dem weh a mek get to yuh nerves. Yeah. Yeah, man, bless yuh love. Yeah, man, mi energy, yeah, man, mi energy preserve, man, yeah? Yeah, but people, mek yuh know seh, thanks to have one more boombox again. And we also still have a little more time, you know. So yuh waan turn it up, bro? Bro, yuh waan turn it up a little notch, bro? Yeah. Weh yuh artist name? Weh yuh artist name? 'Cause we can't bother. But him jump, we can't bother. Next week. And I jump, I call him up here, sir. Johnny, come here, sir. Come in, Johnny. We know if yuh artist. Yo, play a riddim fi dat junkie man. Play a riddim fi dat junkie man. Listen to me. Hold on. Play a riddim fi dat. Wah fi call it? Wah fi call it? Wah fi call it? Unknown. Unknown. Yeah, people. Hold on, John Wayne. John Wayne, turn, turn, face di crowd. Face di crowd. Yo, bless yuh love, you know. Yeah. This a, this a, this a, yeah. Looking at life. This a, oh, oh, pull, yuh nuh waan a riddim deh. Yo. Click him. Yo, take him back. Yo, dancer, dancer. Yo. Hey, dancer, weh yuh gone? Dancer. Well, I'm gonna go next to the Dancer, yuh gone? Selector, dancer. Yo, acapella, just work acapella. Run di track, no, man. That's di riddim deh nuh ready fi mi yet, brother. When I believe in thing, mi a donkey and punky. Mi a unknown round here, you know. When I believe seh, I mean, I lock di place round here. Give him a riddim, give him a riddim, give him a riddim. Sharon, so. We a run down Sharon, so. Yeah, Sharon, I run down. I run down Sharon. Sharon a girl, you know, mi haffi run her down, you know. Come fi run down. Sharon. Sharon. I see you doing him, brother. Time bounce it, yeah. When I feel like mi drunk, yuh think now, go on like mi a old dirty punk. You know, when I think seh mi drunk, when I think seh mi drunk, when I want come. But when I want come take mi and shoot mi on a button, blast it bunk. When I think seh mi drunk, when I think seh mi drunk, how man music, yeah. Alright, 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 pull it. Give him the mic, come on, say something. Come in, sir. Play by the riddim. Play by the riddim. Play by the riddim. Sir, play by the riddim. Play by the riddim. Where you think I see something? Play by the riddim. We a play quiet. Play by the riddim, fine. You think seh mi drunk? Yeah. Sing back dat song deh. Sing back dat song deh. I prove to dem seh yuh nuh drunk. Sing it back. Hey. Nuff dirty bad man. Dem seh dat mi drunk. Dem want Babylon come take mi and push mi and a blast it. Look round here, sir. Round here, like, yeah. No one give mi, no one give no wicked and that. Alright, mi have the original. Seh it a Annie, and mi seh it a Annie, mi a go tell yuh what tek place inna fi mi country. Mi country used to control by Mister Monday. Him nuh do no invader, mi seh, don't fuck up unu bumboclaat. A him kick down di car, I mean, and him do it, brother. Well, di car, di bumboclaat man, I wish man fi Yeah. Yeah. Because di man in boom back scream at you. People. Now we need some fun, but more time. Yo, yo. Man, fi di things to di joke, fi di things to di joke. Yo, listen to me. See, next time when I carry a junkie man like that up here. Yo. Yo, di bomb. Dancer. Yo, man. Turn up di place, man. Turn up di place, turn up di place, man. Turn up di place. Yuh see, if mi never mash up my phone, di one a dem have to